Бу 200 сыллаах юбилейдэригэр оттон туохтаан үчүгэй тэрээһин буоллуттан бириистэрдээх. Эҕэрдэ Айра спортивнай канал көрөөччүлэрэ, төрүт көрүҥ, Дьөһөгөй оҕото ат сүүрүүтүн сүгүрүйээччилэрэ ол курдук Айран устар бөлөҕө Күөх Ньурба ытык сиригэр кэлэн иккис төгүлүн ыытыллар Бүлүү Кубога ат сүүрүүтүн илин-кэлин түсүүтүн сырдата кэпсии кэллибит. Онон бу буола турар бириэмэҕэ биһи каналбытын кытта бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт. Бүлүү Кубога быйыл иккис төгүлүн Ньурба ытык сирэ көрсөр уонна да эһиилги сылга Олоҥхо дойдута Сунтаар улууһугар буолуоҕа. Бумер давай. Давай, Тепикими, пек. Дьэрэ тыһыынча метрэ ботон спринтерскай дистанциянан биллэр тыһыынча метрэҕэ Россия ипподромнарыгар хас секундунан кэлэллэрин интэриэһиргиир буоллаххытына чуолаан чопчу этэр буоллахха 5-7 күндэнэн кэлээччилэр биир мүнүүтэни алдьатааччылар онтон Саха сиригэр бастыҥ бириэмэ лоп курдук биир мүнүүтэ. Джоконда сүүрдээччитэ старка тиийэн кэтэһэр, оттон Бумер сүүрдээччитэ Виталий Петров мастер жокей Сахабыт сирин Ил Дархан бирииһин икки төгүл кыайа дьыбыт биир эмиэ улахан ааттаах уоллаах сүүрдээччи кэлэн бүгүҥҥү аппыт сүүрдүүтүн кэлэн сырдата киэргэтэ сылдьаллар. Ону таһынан оттон Эллизиум сүүрдээччитэ быйылгы сезонтан ситиһиилээхтик сүүрдээччилэр Максим Александров эмиэ оттон балай эмэ опыттаах жокей, ол курдук кини Челленджерынан Ил Дархан бирииһигэр төрдүс бириистээх миэстэҕэ тиксибитэ. Ол кэннэ нэдиэлэ буолан баран Арктическай государственнай агротехнологическай университет ипподромугар Саха сиригэр төрөөбүт үс саастаах сүүрүктэргэ анаммыт улахан бириискэ 36 төгүлүн ыытыллыбыт дерби бирииһигэр Бархан иккис кэлэригэр эмиэ улахан кылаатын киллэрбит биир бастыҥ сүүрдээччибит. Онон да билигин аҕыйах кэминэн иккис төгүлүн ыытыллар Бүлүү Кубога саҕаланыаҕа. Эһиилги Бүлүү Кубога Олоҥхо дойдута Сунтаар улууһугар ыытыллара күүтүллэр. Онно эмиэттэн бу курдук бары түмсүүлээхтик биир сүбэнэн тиийэммит Дьөһөгөй оҕото ат сүүрдүүтүн бырааһынньыгын бэлэхтиэхтэрэ диэн эрэнэбит, күүтэбит. Татьяналара түһэммит көрө сырыттыбыт, аттар тиийэннэр Старбоксаҕа киирэллэрэ чугаһаата, судьуйалар бэлэмнэр. Былаах күөрэйэн олорор, аттар түстэхтэринэ дьэ сиһилии илин-кэлин түсүһүүбүт хаамытын кэпсиэхпит. Отоманна быраабыла быһыытынан аттар старт массыынаҕа киирэллэригэр 5 мүнүүтэ бэриллэр. 5 мүнүүтэ иһигэр сүүрүк ат киирбэтэ даҕаны старт бэриллэр, судьуйалар старты биэрэллэр. Онон билигин тон 5 мүнүүтэҕэ тиийбэккэ аттарбыт мөхсүбэккэ этэҥҥэ киирэннэр быйылгы иккис төгүлүн ыытыллар Бүлүү Кубогын илин кэлин түсүһүүтүн арыйыы сүүрдүүтэ буолуоҕа. Аттар түстүлэр! Ол кэмҥэ аттар түстүлэр! Дьэ билигин манна сүүрүүнү баһылаан көһөлөөн баран иһэр Уус Алдан сүүрүгэ Бумер! Бумеры! Ойоҕолоон кииртэлээн эрэр Ньурбалуун сүүрүгэр Эллизиум уоннаттан үһүс миэстэҕэ маннааҕы төрүөх Жоконда иһэр. Нөҥүө устаны түмүктүүр туорайга тиийээһиҥҥэ сүүрүнү баһылаан көһөлөөн иһэр Уус Алдан сүүрүгэ Бумер! Иккис миэстэҕэ иһэр Эллизиум, дьэ да Эллизиум күүскэ таһыллан ааһар уонна инники күөҥҥэ таххан кэлэр. Дьэ билигин манна финиш көнөтө быһаарыаҕа. Биэтик финиш көнөтүгэр тахсыыга бастакы миэстэ таххан кэлэр Бумер! Ол гынан баран Максим Александров Эллизиуму күүскэ үлэлэтэр. Бумер дуу, Эллизиум дуу дохсуну тастааһынан көрсүөххэйин! Бүлүү кубогын бастакы сүрдүтүк кыайыылаҕынан тахсар Бумер! Иккис миэстэҕэ Эллизиум үскэ түмүктүүр Джоконда уоннаттан билигин аттар бириэмэлэрин эһиэхэ сырдатыахпыт. Бастакы сүрдүү кыайыылааҕынан таҕыста Уус Алдан сүүрүгэ Бумер. Иккискэ Эллизиум, үһүскэ Джоконда. Опа! Бары да бары, а? Опа! Бары, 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 бары. Кайду, кайду. Кайду, кайду. Кайду, кайду. Кайду, кайду. Бары, кайду, кайду. Кайду, кайду. Кайду, кайду. Дэрэ, күндү көрөөччүлэр, ол курдук бастакы сүүрдүү кыайыылаахтарын хотуулаахтарын дохсун ытыс тыаһынан көрсүөххэйин. Сунтаар Туойдааҕыттан Жоконда үһүс бочуоттаах миэстэ, иккис миэстэҕэ Ньурба улууһун сүүрүгэ Эллизиум уонна кыайыылаах үрдүк аатын ылла Уус Алдан сүүрүгэ Бумер! Сүүрдээччи уонна тренер мастер жокей Виталий Петров! Уоннаттан бу манна чуолаан бэлиэтээн этэрэй буоллахпытына Бумер саха сиригэр кэлэн баран бастакы дьоһун кыайыытын күөх Ньурба улууһугар ситиспитинэн өссө төгүл дохсун ытыс тыаһын бэлэхтиэххэйин! Ана ол атырды өтіп. А? Улахан бириис кыайыылааҕынан тахса сылдьыбыта. Төлөн национальное достояние диэн үс мөлүйүөннээх бириискэ былырыын төрдүс бириистээх миэстэҕэ тиксибитэ. Ону таһынан кини дерби уонна правительство бириистэрин призера буолар. Уонна Кэскилээнэ. Кэскилээнэ эмиэ бэйэтин кэмигэр Саха сиригэр төрөөбүт үс саастаах ыраас хааннаах сүүрүктэр илин-кэлин түсүһүүлэригэр дерби бирииһигэр үһүс бириистээх миэстэҕэ кэлэн турар. Онон дьэ билигин 1600 метрэҕэ быһый атахтаах Дьөһөгөй оҕолоро илин-кэлин түсүһүүлэрэ саҕаланара бэртэрэ хаалла старт массыынаҕа бука бары киирдилэр. Кэтэһиэххэйин. Чабараммет! Аттар түстүлэр! 600 метрэ сүүрүгү баһылаан көһөлөөн инники көҥҥө барар Бүлүү улууһун сүүрүгэ Төлөн! Иккис миэстэҕэ Виктория Ай, үһүскэ Нумизматик уонна дьэти Ньурба улууһун сүүрүгэ Кэскилээнэ стартка арыы олорон саҕалаата. Ол гынан дьэ дистанциябыт Бастакы дуорайыгар тиийээһиҥҥэ сүүрүүгэ инники көҥҥөһөр Бүлүү сүүрүүгэ Төлөн! Мантан көрөрбүтүнэн уонча корпус сырдыктаах, иккискэ нумизматик, үһүскэ Виктория Ай дьаныҥы устаҕа күүстээх быһаарсыы буолара күүтүллэр. Манна дьэ биһиэхэ слепой зонабытыгар киирдибит. Хайа инники иһэрин билигин көрүөхпүт. Бүлүү улууһун сүүрүгэ Төлөн! Бастакы ол гынан маастар жокей Виталий Петров нумизматигы хамсатан, сырдыгын кыччатан биэрэр. Үһүскэ Виктория Ай, Виктория Айга күүскэ кииртэлээн эрэр Кэскилээнэ. Нөҥүө уста нөмөтүн түмүктээһиҥҥэ биэтэккэ бастакы Төлөн! Ол гынан баран Виталий Петров атын күүскэ үлэлэтэн сырдыгын 5-4 устаҕа кылгатта. Манна да финиш көмөтүгэр күүстээх быһаарсыы буолара күүтүллэр. Ол кэмҥэ инники күөҥҥэ тахсан кэлэр Үөһээ Бүлүү улууһун сүүрүгэ Нумизматик! Иккискэ Төлөн, үһүскэ Виктория, төрдүскэ Кэскилээнэ. Биэтэк бүтэһик метрлэригэр аттар күүскэ таһыллаллар, жокейдар аттарын күүскэ үлэлэтэллэр. Уонна дьэ маастар жокей сүүрдээччилээх Виталий Петров сүүрдээччилээх Нумизматик! Эрэллээхтик инники иһэр, Төлөн күүскэ таһыллар. Уонна бу сүрдүк кыайыылааҕынан тахсар Нумизматик! Иккискэ Төлөн, үһүскэ Виктория Ай уонна төрдүскэ түмүктүүр Кэскилээнэ. Бля, нэһиилэ алла Нэһиилэ алла. Уоннаттан билигин манна бу күөн күрэс кыттыылаахтарын илин-кэлин түсүһүү кыттыылаахтарын бука бары дохсун ытыс тыаһынан доҕуһуоллаан көрсүөхтээхпит доҕотоор. Бар этэ, бар этэ. Бу эһиги иннигитигэр кэскилээнэ 2 тыһыынча сүрбэ сыллаах 2 тыһыынча 23 сыллаах дерби билигин үһүс миэстэлээҕэ. Онно дети стартка чуутары хойутаан таххыбыта. Бу сүрдүү кыайыылаахтара биһи иннибитигэр иһэллэр. Ол курдук маастар жокей Виталий Петров бу сүрдүү күнүгэр икки сүрдүү ыытыллыбытыттан иккис уочараттаах кыайыытынан дохсун ытыс тыаһынан көрсүөххэйин. Иккис сүрдүү кыайыылаахтара призердара бу биһиги иннибитигэр нумизматик Төлөн уонна Виктория Ай. Дубль два это. Сайталан кэлбит болар. Сасия болар. Дьэ аттар барыстаах боксаҕа киирэннэр аттар түстүлэр. Тыынчаҕы 100 метрэ. Сүүрүнү баалаан көөлөөн барар Ньурбалуун сүүрүүгэ Деленжер. Иккискэ Евор уонна үс төрдүс миэстэни Байсар Барс уонна Бумер үллэстэнэллэр. Сүүрүүнү баалаан көөлөөн баран иһэр Ньурбалуун сүүрүүгэ Деленжер. Ол туран манна кэннин күүскэ атаакалыыр Евор. Икки быйы тахтаахтар сүүрүүнү баһылаан көөлөөн бардылар. Туорайга тиийээһиҥҥэ инники көҥҥэ иһэр Деленжер. Ол гынан Виктор Кандинскай сүүрдээччилээх Егор кинини күүскэ эккирэтэр. Байсар Барс үһүс, төрдүскэ Бумер. Нөҥүө устаҕа күүстээх баарсыы буолара күүтүллэр. Маннаттан слепой зонаҕа киириигэ сүүрүүнү баһылаан көһүлээн испитэ. Ньурбалуун сүүрүүгэ Деленжер. Онон да биир дойдулааххытыгар киэн туттуугутугар ыытан-хаһытаан ыалдьан биэриэххитин наада. Ол кэмҥэ Деленжер үс уста сырдыктаах инники, Евор иккис, ол кэмҥэ Байсар Барс күүскэ атакалаан кииртэлиэн баҕарталыыр, Бумер төрдүскэ, нөҥүө устаны түмүктүүр туолайга чугаһааҥҥа инники күөҥҥэ Деленжер Ньурбалуһа. Мантан көрөбүнэн Егор күүскэ таһыллан кинини одоҕолоон кииртэлээн баҕарар. Ол гынан баан Челленджер иннин биэрбэт. Үскэ Байсар Барс, төрдүскэ Бумер. Дэрэ хатыҥ чараҥ быыһыгар күүстээх баарсыы буолан эрэр. Егор инники таххан кэлэр. Хаҥалас улуус сүүрүгэ Егор инники. Ол гынан бааттар күүскэ таһыллаллар. Биэтэ кудайык метрлері баһарар боллар. Финиш көтө тахсыыга Хаҥаластан Егор инники. Ол гынан Мангелечеде Максим Александров күүскэ үлэлэтэр. Егорду Деленджерду! 1800 метрға Бүлүү Кубан Кайылава Егор! Иккискэ Деленджер, үскэ Байсар Барс, төрдүскэ Бумер! Онон да кытаанах илин-кэлин түсүһүүлэр кэннилэртэн бастакы миэстэҕэ таҕыста Хаҥалас улууһуттан ыалдьыт сүүрүүкмүт Евер, иккискэ Деленджер, үскэ Байсар Барс уонна төрдүскэ Бумер. Дьэ, хатыһыылаах илин-кэлин түсүһүүнү көрдүбүт. Егор Деленджер Ил Дархан бирииһигэр мээнэҕэ сүүмэрдээһини ааһан тиийбэтэхтэрин көрдөрдүлэр. Биһиги харахпыт иннигэр күүстээх илин-кэлин түсүһүүнү көрдөрдүлэр. Егор алта стартан төрдүс кыайыытын сурунна. Онтон Деленджердаах Байсар Барс бэйэлэрин баай коллекцияларыгар үрүҥ көмүс уонна боруонса мэдээли илдьэ барар буоллар. Онон сүрдээҕин хатыһылаах сүүрүүнү көрдүбүт уонна сүүрүктэрбитин хайаатар даҕаны дохсун ытыс тыаһынан көрсүөхтээхпит. Ол кэннэ биһиэхэ төрдүс сүүрдүүбүт буолуоҕа. Быйылгы дерби бастакы, иккис, үһүс миэстэтин үллэстибит сүүрүктэрбит тахханнар илин-кэлин түсүөхтэрэ. Бастаан кэлбит Евор көрдөрүүтэ мүнүүтэ 5 секунда 34 сотай. Иккис миэстэҕэ кэлбит Деленджер көрдөрүүтэ мүнүүтэ 57 секунда 12 хотай. Үһүскэ кэлбит Байсар Барс бириэмэтэ мүнүүтэ 58 секунда 12 хотай. Уонна төрдүскэ түмүктээбит Бумер бириэмэтэ мүнүүтэ 59 секунда 11 сотай. Быйылгы Ил Дархан бирииһин иккис призерыгар Байсар Барска дохсун ытысты. Бүлүү кубогын былырыыҥҥы бирииһин үрүҥ көмүһэ быйылгы боруонса призера буолбутунан эҕэрдэлиэххэйин уонна оттон биһиэхэ манна кыайбыт-хоппут сүүрүктэрбит илин-кэлин түсүүнү хатыһыылаах сүүрүүнү көрдөрбүт Евр уонна Деленджер биһигиннибитигэр иһэллэр. Эйигин бу сүрдүү кыайыылааҕа Хаҥалас улууһуттан Евр! Сүрдээччи Виктор Кандинскай, тренер Петр Протодьяконов. Кини кэнниттэн быйылгы Ил Дархан призера Ньурба улууһун киэн туттуута Деленджер! Сүрдээччи Максим Александров, тренер Никита Данилов. Уонна тыһыынча метрэҕэ кыайыылаах уонна бу Бүлүү кубогар иккис дьоһун стартын оҥорбут Уус Алдан сүүрүгэр Бумерга эмиэ дохсун ытыс тыаһын бэлэхтиэххэйин. Бүлүү кубогын түмүктүүр 2400 метрэҕэ дистанция төрдүс сүүрдүүбүтүгэр аттарбыт бары старт боксаҕа киирдилэр. Судьуйалар бэлэмнэр. Былаах көтөҕүлүннэ, аттар түстүлэр, аттар түстүлэр. Сүрдүнү баһылаан көһөлөөн барар Сунтаар улуун сүүрүгэ партия. Иккискэ Арча, үһүскэ Бархан. Дэ манна эргиир аҥарын түмүктээһиҥҥэ көрүөхпүт. Мантан көрөрбүтүнэн сүрдээх тэтимнээхтик инники күөҥҥэ барда Сунтаар улуун сүүрүгэ быйылгы дерби бирииһин эрэллээхтик кыайбыт партия. Ол кэмҥэ Арчаҕа Бархан кииртэлээн эрэр. Бархан иккис миэстэ атаххан кэлэр. Эргиир аҥара түмүктээһиҥҥэ манна аттарбыт чөмөхтөһөн бары тэҥҥэ бараллара күүтүллэр. Ол гынан мандя партия сүрдээх түргэн тэтими биэртэлээтэ. Бархан уонна Арча дьэ күүскэ эккирдэллэр. Валентин Иванов сүрдээччилээх партия эргиир аҥарын түмүктээһиҥҥэ эрэллээхтик инники иһэр. Ол гынан мандя кинини кэнниттэн Бархан төрт уста сырдыктаах онно дьэккэрэтэр. Нөҥүө устаҕа күүстээх баарсыы буолара күүтүллэр. Валентин Иванов сүрдээччилээх партия инники иккискэ. Бархан Максим Александров сүрдээччилээх уонна үһүскэ Арча Федот Генеров сүрдээччилээх. Туорайга тиийээһиҥҥэ партия эрэллээхтик инники мантан көрөрбүтүнэн уонтан тахса уста сырдыктаммыт. Ол кэмҥэ Бархаҥҥа Арча кииртэлээн эрэр. Партия, партия олох эрэллээхтик инники иһэр, нөҥүө уста туорайыгар тиийээһиҥҥэ Бархан олус улахан сырдык Бархаҥҥа кииртэлээн эрэр Арча. Партия ол кэмҥэ эрэллээхтик инники күөҥҥэ иһэр. Партияҕа сүрдээччитэ Валентин Ивановтыын ылларар. Нөҥүө уста ортотугар партия мата көрөбүтүнэн 15 уста сырдыктаах. Инники мата көрөбүтүнэн Максим Александров Барханы күүскэ үлэлэтэр. Иккискэ Арча эбит. Бырастыгынан иккискэ Арча тахсыбыт Бархан үһүскэ. Нөҥүө устаны түмүктээһиҥҥэ эрэллээхтик бастакы миэстэҕэ иһэр Сунтаар улууһун Киэн туттуута партия! Ол гынан манна партияҕа Арча хас ойдоҕун аайы чугаһыан баҕарталыыр дистанциябыт түмүктэнэрэ чугаһатар чугаһаан иһэр. Финиш көнөтүгэр тахсыыга эрэллээхтик инники көҥөһөр. Быйылгы дерби бирииһин кыайыылааҕа партия уонна уочараттаах ахсыс кыайыытыгар эрэллээхтик инники иһэр. Валентин Иванов улаханнык кылыһынан туһаммат. Уонна дьэ Бүлүү кубогын 2024 сыллаах илин кэлин түсүүтүн 2400 метр кыайыылааҕынан тахсар партия Сунтаар улууһа. Иккис миэстэҕэ тахсар Арча Ньурба улууһа уонна үһүс миэстэҕэ түмүктүүр быйылгы дерби иккис миэстэлээҕэ Барха. Бу көһө кубогы Москва куоракка оҥотторон аҕаламмыт билигин кэлэр сылга 2025 сылга ыаллыы ыһыта Сунтаар улууһугар биһиги киэн туттар киһибит Сергей Зверев Кыыл Уола 125 сааһын туолар юбилейдаах ыһыаҕар Бүлүү кубога ат сүрүтэ буоларыгар бу кубогы туттарарбын көҥүллэ. Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Дара күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр Сунтаар улууһун ат сүүрүүтүн федерациятын салайааччыта Владимир Федорович Анисимов турар уоннаттан быйылгы тэрээһин туһунан ыйытыаххайын уонна кинилэр эһиил Сунтаар улууһугар Бүлүү кубогын көрсүөхтээхтэр. Дьэ, оннуттан бу тэрээһин туһунан быйылгы Бүлүү кубога иккис төгүлүн ыытыллыбыт тэрээһинин туһунан ханааларгыт үллэс. Махтал, өссө төгүл. Оттон бу Ньурба улууһугар бу 200 сыллаах юбилейдэригэр оттон туохтаан үчүгэй тэрээһин буолла. Оттон бириистэр даҕаны отой көрдөххө отой үрдүк таһымнаахтар, үрдүк бириистэр. Оттон бу туох үрдүк таһыма диэн өссө бу переходящий кубок диэн организаторскай кубок диэн оҥотторбуттар. Онтукайдар өссө Москваҕа оҥотторон аҕалан иннигинэн оттон бу эстафетная палочканы диэххэ дуу. Туох биһиэхэ Хонтаар улууһугар биэрдилэр эһиил биһиэхэ улуу киһибит Айыы Кыыл Уола Зверев 125 сыллаах юбилейнай тэрээһинэ буолар. Ылыпта онно бу Кубок Вилюя 2025 оттон эмиэ ол юбилейнай тэрээһиҥҥэ оттон туохтанан ыытыллар. Оттон эмиэ бу Ньурба улууһун курдук эмиэ үрдүк таһымҥа ыытыахпыт диэн эрэннэрэбит. Уонна бу кэлбит улуустары уонна өссө халыҥ хамаанданан элбэх өссө улуус кэлэрэ буоллар диэн баҕа санаалаахпыт. Уонна буллаҕына бу бүгүҥҥү сүүрүүгэ аттаргыт олус ситиһиилээхтик сүүрдүлэр, оннуттан көрөөччү хараҕынан көрөөччүлэргэ анаан сүүрүү хайдах ааста? Сүүрүү оттон үчүгэй. Биһиги оттон ити түөрт аппыт сүүрдэ, түөрт дистанция бары миэстэлэстилэр. Үс аппыт үһүс миэстэ, оннуттан биир аппыт бастакы миэстэ партия. Оттон үчүгэй, бу үчүгэй туох көрдөрүү буолар, оттон кэлии даҕаны Хаҥаластан ити Еврыҥын ото эмиэ улахан туох ат буоллаа дии. Онон бу Ил Дархаҥҥа сүүрбүт аттар бу Ньурба улууһугар кэлэн ипподромугар эмиэ сүүрбүттэр оттон эмиэ улахан таһаарыылаах күрэхтэһии буоллар буоллаа дии. Да, оннотон эһиилги Бүлүү кубогар үһүс төгүлүн ыытылларыгар бэлэм күн хасыҥатта хаҕаланар буллаа. Онтон бэлэмнэнэн хаҕаланар, хаҕаланмыта даҕаны. Онтон үһүс төгүлүн диэн буолта, оттон бу 2-2 сылтан дьиҥэр Бүлүү туо кубога ыытылла турдаҕа. Онтон ити өр кэмҥэ тохтуу сылдьан баран аһаа тохтобул кэнниттэн бу Ньурбулууттан Лэрэалтан былырыыҥҥаттан бу хаҕаланна. Оттон Даша иккис тыынын ылан диэххэ хаҕаланан бунтон билейин уже Бүлүү бөлөх улуустарынан барыаҕа. Да, махтал Да, күндү көрөөччүлэр, бу курдук Бүлүү Кубога иккис төгүлүн ыытыллыбыт илин-кэлин түсүүтэ түмүктэннэ. Эһиилги Бүлүү Кубога Олоҥхо дойдута Сунтаар улууһугар Сергей Зверев Кыыл Уола төрөөбүтэ 125 сылыгар ананыаҕа. Онон оттон бу курдук аппыт сүүрүүтэ үрдүк таһымҥа тахха турдун, хас биирдии улууска үрдүк таһымҥа чыпчаалга тахса турдун диэн алгыс тылбытын ытабыт уонна аныгыс биэриҥ көрсүөххэ дылы.